Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Tiene nditu tulowe ku Gaza. Kumene kuku nditu mneneri wa gulu lija la Hamas amene amachita kuti Abu Ubaida amene nditu amavala masiki yake chonchi amene nditu waphedwa ndi ma Israel. What happened exactly? Chinachitika nchani? Nde nkhani ikunena kuti palidalina lake kumene kumakhala anthu bwinobwino and sikuti ndikumatenti yayi kumene ndithu kunali nyumba ina yake mala building ina yake imene mkati makemo panalinso party ina imene amapangira za chipatala cha mano kati dentist clinic. Then mu chipatala mmene mumu floor ina mene inali ya second floor mene ndimene munali Abu Ubaida. And zinapeza kuti ma Israel anaponya bomba from maside awiri uko nduku ndikuphulitsa building ija ndikugwetsa. Anthu angapo ndithu anamwalira komanso ena anavulala pa malo amene wawa. Therefore, koma araphulitsa choncho ati panali ma thousands of dollars amene anauluzika mwamba. Right? Anauluzika mwamba and anthu ena anabwera anatola madollars aja koma kuti later on madollars aja anapangidwa recovered ndi Hamas. Ndithu sizoti anapanga recover bwanji koma kuti anabwera ndikuatenga kuti akuluakulu madollars anauluka mwakuti yeah. Therefore actually ndi part ya BBC News ndimene ikulengeza zimene zizi. And yeah, Abu Ubaida anamba kugwira ntchito ndi ngati mneneri wa gulu la Hamas kuyambira 2002 and zikumveka kuti ngasima details zambiri ndoti ali hidden kwambiri koma zikumveka kwana kuti iyeyo analiso brother wa Yahya Sinwar komanso anali ndi zaka almost 40. Therefore information you say ndiona kuti ikupangidwa cover ndi BBC and inakafusa makamaka anthu amene anali around for example ngati anthu mababa shop omera kuti chinachitika nchani atiwo anangozindikira nthu malo aja abombedwa. And actually inali scene yochititsa mantha kwambiri chifukwa mabomba ndi bomba ndi even samaganiza kuti akhala moyonso yaya. Therefore the whole information yonse imene ili apayi nde iwo Netanyahu watsimikiza kuti ayi ifeyo ndithu tiyesetsa kunena kuti apapa pamatha chaka chino ndi kuti Hamas yonse tikhala itenga komanso kadila kamene kakasinsi kamakhalanso ndi anthu ati osewa afuna awachotse kumene ndithu awapititse kuma shelters kuma tenti osati azikhala m'manyumba yako makakhale kuma tenti kufupi ndi nyanja kucha. By the way kunyanja ichaso kumene amakhala kumphepete mwa nyanja muchaso akumaletsa ati vino kugwira madzi aja ati madzi aja asamagwire siyawo. And yeah, so iyo ndi issue imene iyo nkhani imene kuchitika ku side imene ndithu ku Gaza komano sipanapezeke report lotsimikiza kunena kuti from mbali ya Hamas sinatulutsa statement yonena kuti Abu Ubaida waphedwa. Maripoti osewa akuchokera kumbali ya ma Israel and akatulutsa statement iyo ndi kuti zikatsimikizika tikuwuzaninso kuti okay Hamas atulutsa statement ija kuti Abu Ubaida uja warani waphedwa. Otherwise yeah iyo ndi nkhani imene ili kumeneko. Yeah, so mu nkhani zina za ku Yemen exactly ma Houthis anapita kukapanga raid kapena kuti kukazungulira ma buildings UN kumeneko ndithu iwowa anagwira anthu ogwira ntchito ku UN kumenekoko United Nations kwagwira anthu okwana 11 ndi kuwasunga. Therefore komano point yofunika kwambiri ndi kuti ma Houthis sanapange comment ina iliyonse pa nkhani yakugwidwa kwa anthu amene wawa. Wamkulu wa UN wanena kuti please anthu amene wawa amasulidwe popanda condition ina iliyonse panopa mwachangu amasulidwe
anthu angapo ayankhulapo kuti ayi anthu amene wawa ndiogwira ntchito ku UN ndiye iwowa amasulidwe. Izi zachitika kambaka kuti zachitika after osati kamba koma after kuti Israel inapha prime minister wa gulu limeneli la Houthis amene anaponya bomba kumene ku building imene analiko, ndiye kenako after kumupha iwowa ndithu ndo amene apanga izizi. Komano sananene kuti izizi zili related kakuti izizi zimene apanga apo zikugwirizana ndi kuphedwa kwa prime minister wawo. UN munkhani zinaso ngati ku Burkina Faso pamene kunatumizidwa munthu wa UN ogwira ntchito ku UN ngati kuti apite kumene kuchako azakathandizira ntchito ndi zina, jina Ibrahim Traore amukana. Mukapanga check mawu kuti persona non grata ndi mawu a Chilatini komano amagwiritsidwa ntchito ngati kuti kukana like kumukana munthu wina wake kuti afike mu dziko lawo kuti akapange mission ina yake. Ndi ku UN amenewa awakanaso kuti I know kunoku simungabwera. Sometimes anthu ena amaganizira kuno zoti achina UN amagwiraso ntchito ngati so nthawi zina ngati anthu akambelembereso nthawi zina kukhala ngati mwina athandiza zina ndi zina komabe after wadziso ndikupoza kuti apangaso zawo. And pa nthawi imene zinthu zikuchitika za serious iwo asamonesa kuti ali serious so ndi maybe zikhoza khaso zinthu mwazina zimene anthu amapangira target anthu a UN. That's it. Ndi palibe comment iliyonse imene Houthis apereka kuti tapanga izi chifukwa zakuti tikufuna zakuti ayi iwowa angopanga zimenezozo basi ngokhala chete. Mwakuti panopa anthu akudikira statement kuti amve kuti kodi Houthis amenewa zimene zizi apangiranje. So munthu amene mukuona apa dzina lake ndi Andriy Parobi amene ndithu ndi MP wa ku dziko la Ukraine, and mu pasarade lowuluka lomweli and amayenda mu street ya Eloviv ku Ukraine, anapeza kuti waombeledwa ndi munthu. Ndi after kuombeledwa zapeza kuti apolisi ndithu anayamba kusakasaka munthu uja maso ampeze komanso kuti apeze kuti chifukwa chake ndi chani. Ndi ma details ambiri padakalibe, koma chimene anthu angasunge tiona kuti munthu ameneyu ndi munthu mmodzi amene anali ndi pro-Western komanso anti-Russia. Iyeyo amagwirizana kwambiri ndi anthu akujeno a Europe osaticho anthu aku Europe kwambiri, komanso ndi amene sanaliso pa number 1 kulimbana ndi mapropaganda onse a dziko la Russia, like kumaza Russia maguti kenako kumapanga welcome anthu aku Europe kuti Ukraine ikhale ndithu yophatikizana kwambiri ndi Europe, pamene Russia ikunenetsa kwano kuti Ukraine pasakhaleponso mgwirizano uliwonse pakati pa iyoyo ndi Europe, maiko aku Europe, and akwathamangisa mu dzikomo. Ndi that's it. Ndi munthu ameneyo position yake ndi imeneyi, ndi opposite wa ombeledwa Saturday. Munthu amene amuomberayo wagwidwa koma sizadziwika kuti makamaka mission yake yeyo chofuna chimene amapangira nchani, wapanga zimene zinchani, koma munthu uyu ndiye womwe alira ndithu. Anyway guys, thank you so much.